to my channel. I know that I look a little bit sweaty, but don't worry, I definitely am, because this little setup that I have going on in my room right now took me like an hour, and your girl is a little bit out of shape. Even though she goes to the gym, like, your girl's out of shape. Anyways, today I'm bringing you guys a very heavy requested video, which is my Mexican breakup playlist. And not just my playlist or my regular drive with me's, I'm bringing you guys a mukbang, which is near and dear to my heart, because when you're heartbroken, all you want to do is eat and listen to that music. Tell me not, that's what I do sometimes, not really. But yeah, anyways, without further ado, let's do what it do, let's get crying. Alright guys, so I went to my local Oasis, and a shout out to Alondra. She told me that she watches my videos, y ella me preparó todo esto. So I got a gansito frap and papas preparadas, which are, con rancheritos, because those are like my favorite chips. So rancheritos, jicama, pepino, cacahuates, y dulce de tamarindo con salsa valentina. Woo, I'm so excited, I forgot a fork, but that's what you got two hands for. So let's go ahead and start with this music that's gonna make us freaking cry, okay? Okay. I'm gonna start off with one of my favorite ones right now at the moment that I blast every single day, and then I will move on to just other ones that also hurt my heart. But let's try this. Oh my god, Starbucks has nothing on you. Ugh. Esta parte. No Me Hubiera Enamorado by Cornelio Vega, and then, so yeah, that's one of my favorite songs at the moment, but this one, this next one, is my all-time favorite song, because this explains my feelings. So vamos a llorar, En Donde Está Tu Amor by Virlan García. En Donde Está Tu Amor, A Donde Se Marchó, A Donde Se Esfumó Aquella Okay, so esa era una de mis canciones favoritas ahorita. Y eso también, esta es de Cristian Nodal, se llama Te Fallé. Esta es mi situación, como si estás heartbroken y te rompieron el corazón porque te fueron infiel o algo así, o si te rompieron el corazón a ti que eres hombre. Esta es como que ellos se la dedican a ti, so yo pienso que el que me fue infiel me la dedica a mí, ¿ok? Te fallé. Las promesas de este amor no valen nada. Con nada puedo remediar tu alma destrozada y el saberlo a mí me mata. Lo perdí todo por unas caricias falsas. Whoa, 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 guys, I'm gonna interrupt this very sad broadcast for a huge announcement. We just hit 50,000 subscribers, and to celebrate, I love you guys so freaking much. Thank you so much. And now we can go to the video. Ay, perdón, me estoy atacando aquí con las papas y no puedo cantar a gusto. Ay, qué loca. Esa siguiente. Ok, les voy a decir algo. Con mis braces ahorita tengo un lisp. Do you guys know what that is? It sounds stupid, so I hope it gets fixed before I get them off. Esta se llama Desinfectándome de Ti by Ulises Chaides y sus plebes. Esta sí me llega al corazón.
Hold on, my manager just texted me. One second. Okay. Perdón, el trabajo primero. Que caras lindas por un feo corazón. Precisamente eso contigo me paso. Y ahora aquí estoy. Porque yo aquí me estoy tratando de desinfectarme con papas preparadas y un gansito frap. Pero más bien me estoy envenenando el estómago. Ahora en el gimnasio me va a ir muy mal. Esta se llama Por enamorarme de los plebes del rancho de Ariel Camacho. Esa sí me gusta. Por enamorarme de alguien que no vale nada y entregarle todo a la persona equivocada. Me costó más de lágrimas aprender la lección, pero eso de rogar la neta nunca se me dio. Me volvió cobarde ante el recuerdo que dejaste. Ok, esta... Ay, como que estoy comiendo mucho, ¿no creen? No le importa. Esta segunda se llama Me vas a extrañar de banda sinaloense MS de Sergio Lizárraga. Jesús, that's a long ass name. Te amaba como un loco y no te diste cuenta. Pero fue darte todo cuando no vales nada. Me vas a extrañar, te apuesto lo que quieras, que vas a buscarme y vas a llorar porque tu amiga jamás supiste valorarme. Te vas a acordar de todas nuestras será muy tarde. Ok, esta se llama Te voy a olvidar de Cristian Nodal. Porque sí los vamos a olvidar. My fake ass pussy not just died. Se murió y ni me dijo que ya se iba. Te voy a olvidar aunque me muera de tristeza. Te voy a arrancar del corazón y mi alma entera. Spanish playlist, saben que dije que eso me lo iba a dedicar, que yo le iba a decir a mi ex que le iba a pesar, y ahora en esas circunstancias estoy triste y desilusionada, y ahora sí le digo que sí le va a pesar. ¿Cuántas veces te he visto llorar y ha sido culpa mía? Me va a pesar, yo sé bien que me va a pesar cuando te vea con alguien más. Ok, eso se llama Loco Enamorado. Aunque no... toda la letra no va a mi situación, pero de todas maneras sí me gusta. Quisiera sacarte de mi mente por eso de no tenerte. Okay, esa se llama Adiós Amor. Creo que esta va a ser la última canción de mi playlist que les voy a enseñar. Pero voy a tener el link que pueden cliquear abajo en mi descripción. Ay, perdón, para que escuchen todas las canciones que he estado escuchando yo todos los días, porque el corazón lo traigo así como más o menos que roto, pero estoy bien, no se preocupen. Es la última, les voy a dejar con Adiós Amor de Cristian Nodal. Esta sí me duele también. Y ante mi Dios te podía jurar cuánto te quise. Me resignaré a olvidarte por
ahí está. Esas son unas canciones que me están encantando de mi playlist ahorita en este momento que estoy, desde que quebré con mi ex. Thank you guys so, so, so stinking much for watching. I'll see you in my next video. I appreciate you so much. I love you so much. And please always remember, God goals glowing and growing.